Үтүө күнүн буолуохтун сайдам санаалаах эҥсиллибит хочотону ытык-мааны олохтоохторо уонна ыалдьыттара эһиги истэҕит ФМ 101 7 радио долгунун уонна көрөҕүт. Бүгүн күҥҥэ биһиэхэ долгуммутугар убаастабыллаах ыалдьыппыт кэлэн олорор Хатыҥ Арыы нэһилиэгин аҕалар сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Степан Александрович Находкин. Үтүө күнүн. Үтүө күн буолуохтун. Сөп. Чэ, Степан Александрович, бу ааспыт күннэргэ Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн ааһан эрэнэн эҕэрдэлиибит. Махтал. Уонна дьэ бу ити түгэнинэн Град биэригэр дьэ күүстээх аҥардарга күөн көрсүһүү күрэхтэһии буолан ааста. Чэ, бу туһунан биһиэхэ сырдат эрэ түөлбэлэр икки ардыларыгар. Сөтүгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, истээччилэр. Хас түөлбэ кыттыыны ылла? Бу Старт к победе диэн Граф биэригэр бу самородок сынньалаҥ киинигэр буолла. Манна буоллаҕына уопсайа биһиэхэ сэттэ түөлбэ баар эбит буоллаҕына алта түөлбэ көхтөөх кыттыыны ылла. Ол курдук оттон билиһиннэрэр буоллаххына Иванов Ньургун Чэчир туохтан түөлбэттэн Роман Николаев Сандаара, Егор Готовцев Виктория, Радж Сивцев Солнечнай, Николай Гаврильев Алроса уонна Петр Дьячковскай Молодежнай. Оттон хомойуох иһин саарга манна бэйэтэ тугун кыттыылааҕын туруорбатаҕа диэххэ сөп. Оттон уопсайынан бу тэрээһин үрдүк таһымҥа ааста диэххэ сөп. Кыттааччылар бары бэлэмнэнэн аҕа кэлбиттэр. Бары байыаннай таҥастаах, визиткалара үчүгэй баайдык. Онно бу уопсайынан эттэххинэ, хас көрүҥ буолла? Визитка, эстафета буолла, разборка и сборка автомата, музыкальный номер уонна байыаннай званиелары билии, портянка баайыта, толкание гири буолдулар. Там манна бары уолаттар даҕаны бары көмүскээччилэр көмүскээччилэр диэх курдук бары физически үчүгэй уолаттар бэйэлэрин онтон үчүгэй баайты көрдөрдүлэр араас көрүҥ өттүттэн ол ырыаһыттар да эбит Таханнар то группа поддержки иһин аҕаланнар, иһин гынаннар, иһин осынан бэлэмнэммиттэр. То онно бу манан это сиэттэрэн эттэххэ, то бу маны бэлиэтээн этиэхпин наада. Холобура бу бу олох то бу чорботон эттэхпинэ Роман Николаев уонна Петр Дьячковскай дьэ бу олох иккиэн олох Ити ханнык түөлбэлэри? Кинилэр буллаҕына Роман Николаев Сандаара уонна Петр Дьячковскай молодежнай. Күүстээх түөлбэлэр диэн бэлиэтии көрдүн да? Аха, хааммыттым. Олох-олох уһугуччу бэлэмнэнэн, кэлэн. Эн көрүүгүнэн манна бу түөлбэлэртэн бу уолаттар ханнык конкурс көрүҥүн ыарырҕаттылар? Оттон ыарырҕатыы туохха диэн. Оттон аҥардара диэххэ сөп. Бу музыкальный номерга ыарырҕаттылар. Ну, туох этэ ырыаһыт иһин били дьоннор буотах буохтара дии сорохторо. Ону тоһуох ону били этэргэ да ханаана түһэрбэттэр. Музыкальный номер баар, бэриллиэхтээх. Ол аата кинилэр хатык буолбут, хатаабат буолбут хайаан даҕаны бэриллибит тугу хадаанньаны хайаан да оҥоруохтаахпыт диэн сыаллаах-соруктаах кэлбиттэр. Онно оҥордулар. Оччоҕо бараларын киһи разведкаҕа эрэллээхтик илдьэ барар дьонноро буоллахтай. Илдьэ барар. Оннук курдук. Олох илдьэ барар. Онтон бу олох сонун көрүҥ киирбит эбит. Мин көрүүбүнэн туох погон туга да? Погоннары билээн. Ааха. Итиннэ хайдахтарый? Үчүгэй. Оттон бары аанньа улуспаһаабыт иһин дьоннор буоланнар погоннары бары билэллэр. Оттон үчүгэй. Сөп. Бэтэрээн көрөөччүлэр бааллар түөлбэлэртэн болельщиктар. Болельщиктар бааллар. Бары. бэйэлэрин түөлбэлэрин үчүгэй баайдык ыһытаан-хаһыытаан ыалдьаллар. Холобура, бу туох буоллаҕа дии бэйэтэ эмиэ спортивнай соҕус көрүҥнэр буоланнар бары волейболистар спортивный дух баар диир курдук ыла. Просто хаһыы-хаһыы бөҕөтө, барыта бириэмэ барар буолан кытаат, кытаат диэн үчүгэй баайдык бэйэлэрин дьоннорун эрэ буолбакка, уопсайынан кыттааччылары кыттааччыларга көхтөөх баайдык ыһытаан-хаһытаан ыалдьан биэчэри сэргэхсиппиттэрэ диэххэ. Дьүүллүүр сүбэҕэ кимнээх баалларый? Тэн дьүүллүүр сүбэҕэ мин баарбын, Оксана Евгеньевна Баширова бар, граф депутата. Уонна Дмитрий Кривошапкин кыһыл бэрэдиэнэттэ. Тэн маны эттэххэ дьүүллүүр сүбэ олох беспристрастно дииллэр дуу? Барытын ылы хайаатыбыт. Сүүрдүү кими даҕаны чорбоппокко барыларын биир тэҥ биир халыыпка киллэрэн сыаналаатыбыт диэххэ. Манна саастарыттан тутулуга суох. Бары тэҥнэр. Бары эдэр эдэр ыччаттар. Эдэр ыччат уолаттар кыттыбыттарыттан устана көрөргө да үчүгэй буоллаҕа дии. Сөп Степан Александрович бу күрэҕи ыытан бастакы сүрэхтэниим буолла. Дьээн бу саҥа талыллан Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр аҕа сэбиэтин бэрэссэдээтэлинэн эйигин бу анаабыттар. Бу саҥа дьыл кэнниттэн бу олунньу ый ортотуттан өссө үлэҕин саҕалаан Инникитигэр былааҥҥа да элбэх уонна эйин кытары бииргэ итиннэ үлэлэһэр сирэттэрин кимнээх буолалларый? Оттон туох диэххэ мин үлэлэһэр дьонум дьонтон бу хас биирдии түөлбэттэн түөлбэҕэ туох диэн баар Аҕа түмсүүтэ. Аҕа түмсүүтэ диэн баар. Ол ол аҕа хас биирдии түөлбэттэн биирдии киһини холобура биэрэллэр. Ону холобура диэн эттэххинэ бу бүгүн бастакы этэ улахан мунньахпыт буолар. Бу сыллааҕы былааммытын үчүгэйдик ылыныы. Онон бу кулун тутар 11 күнүгэр аҕа уонна уол диэн күрэх ыытаары сылдьабыт. Быраат биэрэгэр таһырдьа буолар. Сибиэһэй салгыҥҥа. Ол оннуттан бу бэлэмнэнии үлэлэр бу бара тураллар. Таһырдьа сүүрүүлээх-көтүүлээх, остуолга аттыы, мас эрбээһиннэ, отбон алларыы диэби курдук үчүгэй баҕайы күрэх буолар. Бу туох буолар да улууска ыытыллар эбит буоллаҕына, уопсайынан быйыл быйылгаттан биһи Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр эмиэ оҥоруохха диэн буолла. Бу туох диэн курдук буолар, отборочнай курдук буолар. Манна кыайбыт аҕалаах уол улууска бараннар бу Хатыҥ Арыы чиэһин көмүскүөхтэрэ. Дьэ, эппиэтинэстээх үлэҕэ ананан дьэ үлэҕин саҕалаабыккын дьэ Степан дьэ бу аҕа киһи оруола дьэ хайдах буолуохтааҕый? Бэйэҥ дьиэҕэр дьиэ кэргэҥҥэр аҕа баһылыккын, аны бу үлэлиир нэһилиэккэр, олорор нэһилиэккэр эмиэ аҕа баһылык сэбиэтин бэрэссэдээтэлинэҕин, ону дьэ хайдах туох хайдах киһи буолуохтаахпыный диэҥҥин эн бэйэҥ хайдах турукка киирэ сылдьаҕыный? Хайдах киһи буолуохтаахпын дьэ. Оттон туох диэн, уопсайынан бу биһи бу туохтар булахпыт дии. Аҕа бу сэбиэтэ бу туохтар бу общественниктар булахпыт дии. Ол эбэтэр биһиттэн үлэбит диэн энтузиаст буолуохпутун наада биһиэхэ. Биһи буллаҕына бэйэбит этэргэ бу этэргэ улахан хамнас да төлөммөт, иһин гыммат, просто дии бэйэбит нэһилиэкпит туһугар туһугар хайдыытын туһугар диэн Оннуттан биллэрин биллэрин курдуктан бу аҕа уонна уол бэйэ икки ардытыгар сыһыана чугас буолуннар аҕа аҕатын көрөн туох ылыахтаах буолла дии Пример. Пример ылыахтаах. Онно ол туох диэххэ сөбүй? Сүрүн хорук диэн патриотизм. Патриотизм баар буолуохтаах. Нэһилиэк туһугар, дойдум туһугар диэн өйдөбүллэри бу оҕолорго бу көлүөнэҕэ көлүөнэҕэ уостанан аҕаларга даҕаны уостанан өйдөбүл күүскэ киириэн наада. Холобура, туох баар тэрээһин буоллун, туох буоллун нэһилиэк туһугар, нэһилиэк сайдарын туһугар диэби курдук хайаан даҕаны оннук өйдөбүл бастаан туран иһэн баар буолуохтаах диye. Холобура, оннук өйдөбүллээх буоллахпытына биһи түмсүүлээх буолуохпут ээ бастатан туран иһэн. Уонна иккиһинэн кыайыылаах-хотуулаах буолабыт. Бары түмсүүлээх буоллахпытына кыайбы хоторбут биллэр буоллаҕа дии. Оннук. Уонна бу түгэнинэн туһанаҥҥын бэйэҥ курдук саастыы ону таһынан бу эдэр аҕаларга даҕаны эн сүбэн уонна туох диэн ыҥырыы этиэн этэй? Туох диэххэ сөбүй? Ата бу эппитим курдук эдэр ыччакка, эдэр аҕаларга диэхпин баҕарабын, көхтөөх буолун. Бэйэбит биллэн туран иһэн дьиэ кэргэн хаһан баҕарар бастакы уочаракка турар. Но наһаа дьиэ этэргэ дылы бэйэбит туох эрэ буолбакка арый киэҥ оһоҕостук толкуйдаан за рамки семьи этэргэ таххан үлэлиэххэ наада, хамныахха наада. Киһи оттон бу этэргэ дылы билин эдэр сэнэх эрдэххэ туттан-хаптаан үлэлээн хааллахпытына эрэ киһи буолар буоллахпыт дии. Диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп чөл олоҕу эн хайдах көрөҕүн? Чөл олоҕу хайдах көрөҕүн диэ. Чөл олох диэн оттон туох буоллаҕа дии Чөл олох биллэн турар бастатан туран спорт. Дии? Спорт. Хайаан да спордунан дьарыктаныахха наада. Холобура, хайаан да ол этэргэ да күрэхтэһиилэргэ да буолбакка, кыттыахтаахпын эрэ диэн буолбакка, бэйэҥ холобура ис туруккар үчүгэй буоларын гына хайаан даҕаны хотя бы сарда этэргэ да эрээккэлиэххэ наада. Ону таһынан бу бэйэм үлэбинэн эттэхпинэ оттон бу культура культура диэн эмиэ оттон биир туохпут эмиэ чөл олох туга буолар. Бэйэбитин хайдах тутта-хапта сылдьыахтаахпытый Хатта дьоҥҥо-сэргэҕэ били киһи ыһынаҕа таххар буоллаҕына, дьону кэргэни кытта алтыһар буоллаҕына, кини муостанан олох олоругар даҕаны дьону кытта биир тыл буларыгар холобура чэпчэки буолар. Сөп? Вот. Инньэ диэхпин баҕарабын. Уонна оттон туох диэх айбыта? Уонна оттон бу хаамыаттан чөл олоҕу тутуһарга, хайыырга оттон биһиэхэ оттон күүс-көмө буолар биһиэхэ оҕолорбут, уолаттарбыт диэххэ биһи кинилэргэ пример буоламмыт бэйэбитин, бэйэбит бодобутун арый өрө тардына түһүөхтээхпит диэн этиэххэ баҕарабын. Олус үчүгэй этии. Сири Степанын культура үлэһитэ буоларын быһыытынан олох күн иллэҥэ суохпун. Свободный бириэмэҕин хайдах атаараҕын? Чугас дьоҥҥун кытары биллэн турар буолуохтаах. Дьиэ кэргэҥҥин кытары. Ата сөп дьиэ кэргэҥҥин кытта киэһээтин үчүгэй баатыттан дьиэбитигэр тиийэн этэргэ кытта ужиҥҥа эрэ дылы тиийэ буоллахпыт дии. Хаһан ол үлэлээн, ханнаан, онно манна баран ол дьарыктанан, инньэ гынан дьиэбит баран үчүгэй баайтык Санаа үллэстэн, Санаа үллэстэн бу чэйдээһин ужин иһин диэн баар дии. Холобур бу буллаҕына мин Киэһэҥҥи аһылык. Киэһэҥҥи аһылык мин буллаҕына бу маны туох диибин хайаан даҕаны манна дьиэ кэргэн бары олорон иһэн спокойно ханна да ыксаабакка күннээҕи түбүктэрин күннээҕи туохтарын били бэйэ-бэйэтин кытта үллэстээн эн күнүн хайдах ааста мин күнүм хайдах ааста оҕолор хайдах дьыссаакка ыһыктыбытый тугу гынныбытый тугу саҥаны биллибитий диэн холобура ол оннук һэ мээнэ боростуой били ааһын эрэ буолбакка это бу маны үчүгдүк семьяны эксплуатирована туох курдук көрөбүн һэ. Онтон ол этэргэ дылы ужиннаан онтон Хараҕа ардыгар уһанаҕын, хараҕа ардыгар буолтан онно бу диэн туох диэн хайыһыйдыбын остуол оонньуулара диэн. Онно холобура бу остуол оонньуута диэн онтон бу этэргэ дылы семья Дьиэ кэргэни түмэр. Дьиэ кэргэн уопсайынан түмэр дьиэ кэргэн бу биһи олорор олохпутугар наадалаах диэн өйдөбүл киллэрэр курдук гына бары бииргэ мунньустан үчүгэй баҕайытык остуолга туруоран иһэн бу остуол оонньууларын оонньото сылдьабын. Дьэ тугу оонньуур буолар эбиккитий? Баҕар биһи эмиэ оонньуо этибит. Ата маны туох диэн Олоҥ олоҥ олоҥхо геройдарын таайын диэри курдуктар бааллар туох хата бары маны кубик программанна били манна хаамаҕын абааһы туга тиийдэххинэ ол төптөрө хасара харды барыахтааххын ким эрэ диэн оонньуулар бааллар этэ диэн үчүгэй баанньы холобура ону били уруһуйдаан наах булаадьы ону оҕолорго онтон били быһараан бу абааһы сахалыы иитиигэ үргүлдьү үргүлдьү сахалыы иитээм була холобура вот ал культуратын өрө тутааһын Олус үчүгэй дии. Чире Степанов Александрович бу биһиги бүгүҥҥү биһиги ыҥырыыбытын ылынан кэлэн санааҕын үллэстэн сонуҥун нуомаскын ыһытоҕо кэпсээбиккэр махтал.